Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam berjumpa lagi dengan saya Sakti Wicaksono sebagai tutor dalam mata kuliah ini. Pada sesi ketiga ini kita akan sama-sama belajar dan berdiskusi dengan topik bentuk badan usaha dan badan hukum usaha. Dengan mempelajari materi ini, diharapkan pada Bapak Ibu mahasiswa dapat menjelaskan pengertian, jenis, dan fungsi, serta kelebihan dan kekurangan masing-masing badan hukum dan badan hukum usaha. Untuk memperkaya wawasan Bapak Ibu mahasiswa, akan dilengkapi dengan materi pengayaan berupa artikel, video, ataupun gambar. Pada sesi ketiga ini, pada Bapak Ibu mahasiswa jangan lupa untuk mengisi kehadiran, mengerjakan forum diskusi, mengerjakan tugas ke-1 dan kuis. Akhir kata, saya mengucapkan selamat belajar dan semoga diberikan kemudahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.